Silithathe elithuba, mbukele emakhaya, sibulise kwakhona kuni. Sifikile ke, mbukele emakhaya, kwaNqingetye. Ngoku sifikile, mbukele emakhaya, kumdlalo omkhulu obulindelekile emandiyithethe, Zwandile Mali School Rugby Tournament. Namhlanje kuyagqitywa, mbukele emakhaya, ngamagqibela kankqoyi. Zizikolo ezibini, zinkunzi zangapha eBhofolo, zinkunzi zalapha eGqeberha. Xa ujonga abafana benzondelelo, mbukele emakhaya, baziintshatsheli ezingadawuthwana ngubani na, kuba kaloku, mbukele emakhaya, bayiphumelele le tournament izihlandlo zilandelelana zizithathu: ngonyaka ka-2017, ngonyaka ka-2018, ngonyaka ka-2019. Ithi ke loo nto abafana abakhulu benzondelelo, mbukele emakhaya, ziintshatsheli ezaziwayo ezibhaliwe encwadini. Simbulele utata uMzwandile Mali ngendlela abakhulisa ngayo abantwana bakhe. Simbulele uLawo, simbulele uDibashe, simbulele uXhwama, simbulele uNabele Mntwini, simbulele uTroko ivenkile, ngoba ngaphandle kwakho, ngendlela wakhulisa ngayo oLincoln, ngesingekho lapha namhlanje, kuba kunyana wakho nguLincoln, umfo omhlophe, nto zakothe kuncotshu kwasuka egadeni, obangele ukuba namhlanje sibe lapha. Bukele emakhaya, abantwana banikezwa amathuba, abantwana bakwazi ukufumana i-exposure, nto zakuthi, ukwenza uba lonke ihlabathi libabone. Ndithetha ngombhoxo wabantu bakuthi, ndithetha ngombhoxo wasezilokishini, ndithetha ngombhoxo wasezilalini. Lincoln Mali engabi yedwa ke lemakhaya, ehamba nenkosikazi yakhe, into zokwethe kuncotshu kwayona usivaxa bembiza. Siyakubulela Mamaduna, siyakubulela Msuthu, siyakubulela Nokhala, siyakubulela Tiba Jiyana, intombi yakapha kwaBhace, Mount Frere. Ngokuvakalayo, mbukele emakhaya, bakwa uyise uGeorge Mpiti wayewudlala umbhoxo inkunzi. Namhlanje silapha ngenxa yosapho lakwaMali. Namhlanje silapha sithi, Mzantsi Afrika, buka nantsi imbewu ezawubangela uMzantsi Afrika ukwazi uqina kwi-World Cup ezizayo. Sewunika umhloniphi inhlonipha umhobe wesizwe, nto zakuba ke nathi sithi, Nkosi, sikelele Afrika. Sabuya, bukele emakhaya, sagqiba. Batsho abantwana bakuzukhumbule pha, batsho abantwana bakuzukhumbule phakathi ebaleni. Siyazibona madoda, ii-legends zombhoxo eMzantsi Afrika. Xa ujonga, yababona uMakhaya Jack, ngamadoda anxibe ibhatyi yoMzantsi Afrika, la green and gold. Ndiyababona oZola yeye umSuthu, indoda iyathi yawufika yangumanejala woMzantsi Afrika ngonyaka 2007, mhla uMzantsi Afrika uqeqeshwa kuJake White, wangu-team manager walo, wabuya nembasa gxebe yoMzantsi Afrika, i-gold medal, indebe yehlabathi ngo-2007. Ndiyabona uLucky Mange, into zakuthi naye upha ngaphakathi, uyaphuma ukwenjenje. Ithi ke loo nto, bukele emakhaya, uMzantsi Afrika is blessed with italent. Ithi loo nto uMzantsi Afrika, irabhi yoMzantsi Afrika kudala yabakhona, nto zakuthi. Xa ubheka phaa ngasemva, bukele emakhaya, buze ukhumbule, abantu abaninzi bacimba umbhoxo abantu abamnyama, ingakumbi eMpuma Koloni, kusandawufika emveni kwendebe yehlabathi ka-1995. Emandi ukuxela nento zakuthi, umbhoxo eMzantsi Afrika, ingakumbi apha eMpuma Koloni, wafika ngonyaka ka-1880 usiza namaNgesi. Iqela lokuqala elimnyama apha eMpuma Koloni liphuma kweli Gqeberha ngonyaka ka-1887. Iqela awafika walijoyina utata uMzwandile Mali liqela elikhulu, i-Orientals, the Blues, ngo-1894. Kudala amagqala kuthi awuzabalaza, nto zakuthi. Le nto asifiki kule nto. Uzukhumbule ke, bukele emakhaya, emasiyithethe iGqeberha inembali entle yombhoxo, kuba kaloku ithe yawufika iGqeberha kuMzantsi Afrika, sabuya neendebe zehlabathi ezimbini. Ndiyabuya kwelo nqaku labakhabeli ibhali, kodwa Kwelo ziyayidlala. Thuba lethu sine-yellow card. Ine-yellow card, ziyashota. Izayikhwitepa ezani, bamile alwaba sikhosana. Wafika uTanana, Tanana. Tanana. Wathembisa, wafika walala emedeni uTanana. Wow, wafika walala emedeni uTanana, kakuhle kunjalo nje. And wesike uTanana oke kherisha, amane kherisha, amane kherisha. Indlela try, edeserve la try uTanana. Abuye abawisile, bukele emakhaya, abuye amabhola ntaba lapha eGqeberha. Ngoku yintwana engevayo, ayingo-80, ayingo-80, inyakanyaka. Oh, ezi players zethu eziyaphesheya phaa e-England, abuye kuTanana. Sifuna kwi-Elephants, abuye. Ezi ntwana zawufumana ooreshet. Xa ujonga, nto zakuthi, kuboni kuba kuboniswa komcothayo ufika abafana benzo ii-set pieces zabo zicwengile, nto zakuthi maka. Wayiphakamisa ugwitsa lo bhola, zithanda kubini impondo. Hey, crowd, hayi, iyatsho icrowd uba ifuna inzulelo izowina apha, kodwa mna khala abantu bayayazi uba the moment akukorwa abe ngu-23, match itshintshile. Intwana enobungozi enxiba ujezi number 8, intwana onwaba umntu akaTanana, ayingo-8 mntanam, litsili le intwana. Wayifaka umsebi, waphuma nayo uThanana lopho, wathengisa, pasa ngaphandle, awugqiba yabethwa phantsi indoda. Ufike incibizele ngamandungwana mntanam. Sikhwintsa, Maqoma, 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 yo! Le nto buyithethayo, ball in two hands, bona ngoku awukwazi umbamba because uba uzothini, banirashile, uzoyikhupha qha yena mayibamba sange. Ball in two hands, i-basics le nto uthetha half time. Abafana benzondelelo bathi, into zakuthi, inja nenja izawutya amathambo kowayo ngoku. Abafana abakhulu benzondelelo bathi, into zakuthi, inja nenja izawutya amathambo kowayo namhlanje. Xa ujonga laa run, intle kakhulu le ntwana uMatyhila ayiva ifullback yenzondelelo, yajinga, yangena ngaphakathi, yaxela isikera, nto zakuthi, ezinweleni, yathi yawugqiba yathi, "Dani, ndibone." Walala emetele. Into mani phaa nguMatyile, ubonile uba zii-forwards phambi kwakhe, ubonile uba abakwazi ushifta, bane-pace. Ball in two hands, ndithi nje iguse eyi-1, iguse eyi-2, uyazi uba hayi, akho mntu cross cover intle gqithi laa move. Yho, ingxaki laa ntwana. Bathi abafana benzondele, nto zakuthi, kwesokuqala isiqingatha bekusaxhentsa amathwasa, nto zakuthi. Phaa ekoneni qha bayithembanga ngelaa nathi yabo, le nto leyamoshana. Hayi, uzayiquick tape lo Twebe, lo bhola uTwebe uthi, nto zakuthi, makuyiwe kuzo. Awu! Nakuthi Yabuya ngonyakana. Ingxamile madoda, inganathi umntakamtshilita. Bafika bambeka, bathi, "Sakutyhila, Mtshilita." Wapasa uTwebe ngaphandle, kunjalo nje nqumla ngaphakathi madoda. Thabatha payi. Game on. Yabuya iphofolo, afika yalala emdeni. Wow! What a try! Binomandi phaa, ibonile yonke iteam phaa, bingu-3 v 4. Zezaa skills zenziwayo epracticini, la catch pass bintle gqithi, because bathe hit, bathe blind, bintle gqithi la try. Game on. Eyona ibuhlungu, ugxa wam, kubona abana intwana ibele kunumber 3 emqolo. Hayi, asilazi igama, nto zakuthi, kodwa bafika begidi. Kwabuzwa into yoba indlebe egidi ngaphi, kwathi khona ilapha ethuba lethu, wajikela kakuhle kunjalo nje. Idlale kakuhle laa bhola i-Bomb Squad yabafana bakho bethuba lethu. Phuma zibonakalisa ngoku, bathi sawubona uMzantsi Afrika ubuye nendebe yehlabathi izihlandlo ezibini ngenxa yale Bomb Squad. Bafika bayitshintsha, baphakama abantu ezitulweni. Kwareserve engenileyo itshintshile manje ngiwatshe woke. Hayi, ibingu-half past ngoku, uphinde hayi, sengu-half past. Yaphakanyiswa lo bhola kakuhle kuJosomelezi. Yo, idlala kick off. Yalenda kwinzondelelo, wabuye bajujile bheka phambili maphela umntakampepho sebi. Awu, wabuye. Nanko. UMaqoma wajika, uMaqoma pasa. Nanko. Phandle uMaqoma, wabekwa phantsi umntana. Ibintle laa pasi kaMaqoma, kwafika kwacwangcuza zii-forwards enzondelelo. Kwintsa wanyekeza kakuhle umntana undoda enkulu umntakahlazo, wadudula madoda uhlazo, wafika wabekwa phantsi. Afika onciyana phezu kwalaa bhola, wajika umntana. Khupha lo. Kwintsa. Oh, what a line! Wakhonyiswa kakuhle idefense, idefenda ngaphakathi nzima umhlaba abafana besethuba lethu. Ngoku ikhona into efuna uyenza, inamanani inzondelelo. Wajika ngena ngaphakathi umntu akabhest, usompepho ukhupha ingalo entluva sebi maphelo mpepho, waqhumisa impepho, umpepho wabekwa phantsi, awugqitywa msebi. Gwintsa wangena ngaphakathi sebeni ifleki yabo umntakataso, wafika walala ementele. Wow, walala ementele, wagqitywa ngethuba lethu. Yazi bana iqala phela try kwi-kick off, bintle gqithi la kick off, i-cross nje kancinci into line, bayiwina inzondelelo. Ewe, faka la momentum. Jonga phaa indethayo uba laa nto winning kick offs is the most crucial thing xa ugqiba ukora. Wow, what a try! Ziyayidlala iintwana zaseGqeberha ibhola, hayi yanto zakuthi, hayi andifuna uva. Nanku madoda, unkalakatha sitsho, ungasibukela uShaun Pollock, ungasibukela uShaun Pollock nje okhala unkalakatha apha. Xa ufika abafana abakhulu benzondelelo, xa ujonga phaa kwi-replay yakho, yintwana zoomaqoma nto zakuthiwa ngena ngaphakathi egephini, ingxamile kunjalo nje mathi ufafolude. Nathi xa ufika nto zakuthi kukho yonke into, nazi izirhuzo ngapha ngaphandle ziyalikhwaza ngaphandle. Hayi, Kodwa bagqibile, kuzawudipha ezaseGqeberha inkomo ngoku, ezaseBhofolo mazigoduke mntanam. Wabadibanisa usompempe Thwebe, waphuma nayo, waqubutha, ucela uhilwe ehlathi uJanuwari kunjalo nje, wabetha amadoda amathathu, wabekwa phantsi, yavela lo bhola. Thwebe awufike kuqabela ngapha kwerako, wafika walala umntana emetshele, walala Phakama. umntana emetshele, wavuma usompempe, wathi yiyo mabhemu. Wow! Nangakhula iskipa, nangakhula iskipa. Inoba ukhona umbhalo obhaliweyo, ndiyawubona mntanam, nako naku umbhalo ubhaliweyo mntanam, uyathi awugqiba laa ntwana khula iskipa sayo. Kuzawufuneka basibonise oo-cameraman madoda. Hawu madoda. Umbuzo wam Awubonakali nayitha kakuhle. Ubhale nini laa nto? Uyibhala izolo ebusuku, uxela ngomso ndizokora itry etivini, uxela bana ndizokora itry etivini. Kuyabonakala lwa umyalezo unzima, ubuhlungu bhuti, emotionally, kuba ithe laa ntwana yawufika ulala emgceni, yanto zakuthi imane kancinci ndiyikhulule ijezi uba kukhona umyalezo. Ingathi kanti ibhale phaa "Will you marry me?" Ezi ntwana zinobhuti, ndivumelana nawe nto yakuthi ufike ezi ntwana zasenzo zifumana iscrum ngaphezu ko-22 meter line, wayifaka umsebi, yabhoqa ngasemva kutanana, watshintsha igopho abafana abakhulu ngoku babheka phambili. Hey. Wabuya usigwintsa, wabuya ugwintsa, babamba phezulu usigwintsa, bebuthini igalo entlufa, wangena ngaphakathi, umkile. Hey! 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 Walala ebetyele. Wow! Yo, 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 Sibabalo yo, Gwintsa. Yo, yo, yo! Uyivale kakuhle le tournament kakabhutmali, uyivale kakuhle. Try of the tournament. Wow. Baphina oomama bazoyikisela bhuti? Uba njengaphi six. Wow, yanqumla le ntwana okwemele ebhotolweni, yathi yagqiba ekrazula inxeba. Khamjonge, yayibetha idefense khamjonge. bhuti yenzonto Phose apha, yethuba one. lethu. Two, akawi. Yho, nxizi, ubethe abantu abayi-6, ubethe abantu abayi-6. Bendithe kuwe, Coach Cooks, Ikhona izokwenzeka apha. Kwiveki ephelileyo kulaa mhlaba ndathi abafana benzondelelo ikhona into abazawuza nayo, baze nayo nangoku, kuba kukho itimu enkulu ekuthiwa ithuba lethu. Simkile nto zakuthi, kwenele ngoku. And we don't have much time. Iintshatsheli zehlabathi uMzantsi Afrika, bhuti, wenza into engazange icingelwe ukuba abantu abaninzi wawuqawuthele ngendebe yehlabathi babhekise kumazwe athile. Wathi uSiyamthanda Kolisi, kule i-era ikhoyo yamaBhokobhoko, uMzantsi Afrika will make a change. Wathi kule era yoMzantsi Rugby tournament 2024, elo hlobo Prince Sport, ndithi enkosi. Kusosam, ndithi enkosi. Abasegqibeka, ndithi enkosi. Ababukeleyo nobe niphi eMzantsi, sithi enkosi. Sophinde sinibone soon. Bye bye.